Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. I tuiṭum cu thuanthu thawn theih kauhnak man lai ka lo hlawm hai ding i, ziang ruangah himi ka lo hlawm hai ti si le cu tulai mino hrekkhat in hlanlai i kan pu le pawl ti Pinlawngsa chuk hmin rak thaitu Pu Thawng Za Khup, Pu Thlur Hmung le Pu Kio Mang kha an palh zet a si timi mawhthlawhnak kha atu lai cangan ding hmuh ding kha um rero tikah khami thawn pehpar in keimah bulpak i hmuh dan ka lo hlawm hai ding i ti. I atui hrekkhat in atui Chin State dinhmun hi hlanlaipi ihsin a rak um zo ah a ruat tla kan um thei. Khakha a si lo. I British i in uk hlanah Chin ram hi a rampi pakhat in a rak feh theimi kan si lo. Khua pakhat, uknak pakhat ti ve an kha mah le khua in a zalen zet in a rak fehmi kha kan si thluh. I hrekkhat a cak deuhmi pawl a si le cun an khua hnen siseh, a dang pawl kha siseh, khami tlunah kha thu an va nei thei a si lo le leido ral san a rak si tikah kha humhimtu dinhmun in kha siah an rak pek. Cumi siah peknak kha an rak pehtlaihnak fang si a dang atu lai san vek in khua pakhat uktu in kha khua dang kha a zah tein a va uk thluh i thu a va nei thluh ti vek kha a rak si lo. Khami kha 1880 hnuah kha netabik Burma siangpahrang ti pawl uknak kha British in an do neh tikah kannih Chin ram kha in hong do ve. In hong do ve, 1891, 2 ah kha cu in do neh thei thlang i khatin kha Chin ram ah uknak an din i atui i Tidim le Falam le Halkha hi Chin Hill District ti an rak ko i Tonzang le Thantlang kha tel hrih lo ti. Cule khami pathum kom kha Chin Hill kha rak si. Atui i Paletwa khi Arakan Hill hrek lamah kha dangten rak uknak a fehmi si, Sittwe lam in khan rak uk dahmi kha si ti. Cule Kanpalet Mindat lam khi cu Pakokku Hill hrek lamah kha rak ummi kha an si. I Matupi lam khi hrekkhat kha cu uk thei lo dinhmun kha si, hrekkhat kha cu Halkha i uknak sungah kha a rak tel thei. Curuangah Hakha North, Hakha South tiah kha an rak ko i ti. Khatin kha British in in uk lai ah kha atui Chin ram zaten hi hmun khat i ukmi, uk khawmmi khi kan si lo, hmun thum ah kha kan rak feh. Himi zawn te ah Mizoram khi ka van telh ding i, British in kha atui Lusei le kanmah Chin pawl in van do tikah in rak neh. I khatin uknak thu kha ziangtin kan fehpi ding ti an rak rel tikah Mizoram khi atu Lusei Hill kha Assam lam ihsin uknak a ol sawn ding. Chin Hill hi cu Kawl thawn pehtlaihnak nei rero an si ruangah Kawl lam ihsin kan uk ding tiah kha Lusei Hill kha India ram lamah kha an kop i kannih Chin Hill kha Burma ram lamah kha in rak kop. Khatin kha 1890 kum hnih ihsin atui Lusei le Chin Hill kha dangdang tein in rak fehpimi kha si. I khatikah British in kha 1892 ihsin 1896 tiang khami karlak kha kan nunphung an zingzawi i kan nunphung thawn hrambun in kha uknak an rak tuah i cumi cu Chin Hill Regulation 1896 kha si. Khami kha regulation an ti duhnak khal cu uktu pawl in ti political officer in dan in tuahsak i anmah in kha kanmah i uknak thawn a rem bik dingmi dan kha an hril in tuahmi si ruangah kha regulation ti an rak hmangmi kha si. Dan hrampi ti vek a si lo, uk awknak dan kha si. Cu kha kha 1896 ihsin 1948 zalennak kan ngah hlan tiang kha British kut sung i ummi kan si. I 1939 ah ralpi a hong thawh tikah leitlun ramkhel dinhmun kha a thleng danglam thlang i British pawl in an kut hnuai an rak ukmi ram pawl khal kha zalennak pek ding dinhmun a si. Khami dinhmun a rong thleng tikah 1945 ah khan Burma pawl kha British kut ihsin zalennak lak ding kha an tumtah. I khami san lai atui Kanpalet lam pawl khi cu Burma lam ramkhel tuahtu pawl thawn nai zet in rak ummi an si i Takhin ti vek tla khan hmin hmai ah tla an rak ret ve ti. Khatin kha thlanglam i Kanpalet lam pawl khi Kawl thawn naih niam zet in ramkhel rak tuahtu an si. I kannih saklam hi cu kanmah te ummi kha kan rak si ve. I khatin British pawl in Bama le kannih tlangpar mi pawl kha hmunkhat i um ding kha in rak duhsak lo. Curuangah atui Chin Hill le Kachin Hill le Federated Shan State khami pathum kom in kha dan in rak tuahsak. Khami kha dan in rak tuahsak i 1946 ah kha Frontier Regulation timi kha an rak tuah i ti. Kanmah pathum kom in kha British kut hnuai ah kan ret ding, kan uk hai ding i, anmah i nunphung in anmah tein uk aw ding i, kannih tlunlam in kan kai ding i, neta ah anmah te uk aw thei leh dinhmun an si tikah kha kan thlah leh ding ti vek saduhthah nei in kha an rak feh. I asinain khami san lai ziang a cang ti le 1946 ah kha Pinlung ah kha tonkhawmnak an rak nei i puai kan ti pei cu ti thilri a suakmi, Shan-ram i a suakmi pawl kha zoh puai an rak tuah i khami ah kannih Chin tla an rak sawm ka tiin, Shan tla, Kachin tla an rak feh. Cule 1947 a veikhat tuah bet dingin kha timtuahnak an rak nei. I khami lai ah Burma pawl kha zalennak thu ramkhel te nasa zet an rak fehpi tikah Aung San le a ho pawl kha England ram London ah an va feh i 1947 January ni 27 ah Aung San Italy sachok timi an va tuah thei. Khami sachok an va tuah thei mi ah kha Aung San in khami a feh lai ziang a sim ti si le tlangpar mi pawl tla kha an aiawh in kan ra tiin a rak sim tikah Shan pawl in an rak duh lo. Annih cu Burma pawl aiawh lawng a si, kannih Shan in aiawh thei lo tiah tla kha an rak el. Asinain Shan ram lamah kha mino pawl ramkhel nasa zet in Burma thawn kom duhmi kha an rak um ve tikah khami pawl in sandah an rak piah i Burma thawn zalennak kan la ding ti kha a rak si ve. I khavek boruak ramkhel a rak ummi si, anmah Shan sung hmanah kha mino pawl in Burma thawn zalennak lak tlang an duh i Shan sawbua pawl cun British hnuai ah annih kha sawbua dinhmun ngah in kha uknak fehpi kha an duh. Khatin kha ramkhel a rak feh. I curuangah Aung San Italy sachok ah ziang a tel ti si le cu tlangpar mi thu thawn pehpar in cun anmah ruahnak kha nan va dil ding, anmah duhnak nan va dil hnu lawngah siseh timi kha an tel ruangah Aung San kha rang thei bik in a ra tlung i Shan ram i Pinlung khua i an tuah dingmi puai ah kha tel thei dingin kha tumtah i khatin Shan le Kachin le Chin le Burma kha ramkhel thu rel tlang ding kan si, zalennak thu. Khami tiangah kha British pawl in kannih Chin le Kachin le Shan kha cu anmah i kut hnuai ah dan a hran in tuahsak zo tikah anmah i uknak tangah fehpi dingah kha in rak ruahsan sak lai kan ti pei cu ti. Asinain khami lai ah kha Kachin le Shan hi cu annih kanmah hnak in cu hmai i rak feh zetmi kha an si thlang tikah ramkhel thu khalah tla ti annih Kachin si le cu Shan an rak ra hlanah kha ziangvek thu kan rel ding timi ruahtlangnak an rak nei thluh zo. Cule Shan ram an ra thleng tikah Shan pawl thawn kha meeting an to tlang i thu kha an rel tlang. I khami hnuah kannih Chin kha a vong thlengmi kan si i, kannih Chin tla cu khami kan thlen ah kha thurel tlangnak tla hi a rak nei ding dinhmun khi an si lo, thuanthu ah kha hmuh ding a um lo khan ah an vong thleng top i, cutin Shan le Kachin i an rak relmi thu kha an rel khawm i, cumi hnuah kannih Chin in kha pahnih maw pathum si ta maw, budget in pe ve ding timi kha an vong dil ve ti kha tin kha pariat ah kha a rak cang. I khami ah kha kanmah Chin lam ihsin a rak tel vemi pakhat mi thupi zet cu Doctor Vum Kaw Hau kha si ti. Anih kha Pinlung sachok cangantu ah tla kha a rak tel ve. I khatin Shan le Kachin le Chin kom in an dilmi kha Aung San in a lungkim thei a si le cu Pinlung sachok kan tuah ding ti kha si. I a pek ah Aung San kha a duh ve lo ziangahtile Kachin in kha Bamaw le Myitkyina an dil, cule state pakhat, kanmah te state pakhat in a ding, kan ding ding, cule Bamaw le Myitkyina kha Kachin lam ah tel ding ti kha si kha, kha Aung San a lungkim thei lo. Ziangahtile Bamaw le Myitkyina ti ve kha hlanah kha anmah Kawl uknak hnuai rak ummi dinhmun kha an si ve tikah kha, kha an rak duh lo kan ti pei cu ti. Kha kha si an buai zet i Aung San tla cu a beidong i a kir zet thlang. A kir zet thlang i kanmah Bama lawng kan lak men ding ti vek dinhmun ah kha tang thlang a si nan thu kha an vun relpi sal tikah kha cutin a si le an dilmi sungah thupi zetmi pakhat cu kum 10 a kim hnuah Bama kha kan suahsan a duh si le kan suahsan theinak covo in pe ding, khuai ṭhuat khuih kha ti in pe ding ti kha an dil. I kha tikah Aung San in a thu in hitin lungkimnak a nei. Kachin pawl kha Bamaw le Myitkyina kan lo pe ding, state pakhat dinhmun in nan ding ding, asinain nannih cu kum 10 kim tik le rampi sin suah theinak covo kan lo pe lo ding. Shan kha cu kum 10 kim si le cu rampi sin suah theinak covo nan nei ding ti kha si. Kannih Chin kha cu khami ah kha ziang kan ti pei. State dinhmun le khimi dinhmun tiangin kha an rak sim lo. I himi thu ah kha cu a fiang lo in kha khami Pinlung sachok an tuah lai ah kha cu a um. Khatikah kha Shan le Kachin i state thu an dilmi le khuaiṭhat khun an dilmi kha cu a thu in kha a lungkimpi hai ruangah kha Pinlong sachok an tuah theimi si i, khatin British kut hnuai ah dang tein uk ding i an rak fehpimi 1946 i Frontier Area Regulation timi in tuahsakmi kha ruahsannak a hlo thluh British hrangah, ziangahtile Burma thawn zalennak kan la tlang ding i, Union ram kan din tlang ding tiah an lungkim thlang tikah ti. I khami san lai i kan dinhmun hi ruah a ṭul, ziangahtile khami san lai ah kha tui Falam le Halkha le Tidim hi a tui san i kan zoh a si le cu khuate vek khi si, kan rak khuate zet. Inn ṭha khal khi a um tuk hrih lo. I Falam hi cu British in uknak zong hmunpi an rak tuahmi si ruangah Falam hi cu inn ṭha ṭha tla rak um thei i ti. Cule Tuluk tivek an rak komi, an rak hruaimi le neta i Khorkha tivek an rak hruaimi pawl, khami pawl tla kha sumtuahnak lamah kha an rak hmasuan i, Falam cu a ṭhangso phah nain a tui ram boruak an, a tui san boruak an kan zoh tikah cu ziang a si lo ti thei kha si. Khami kan dinhmun ah kan pu le pawl in Aung San hnen i ṭhansonak nasa zet in in tuahpi ding, budget in pe ve ding timi an rak dilmi kha an mawh lo ti thei si. Rampi pakhat i a rak feh dah lomi miphun kan si lawng si loin British i in uk san khalah kanmah le hmunhma khuabawi in kha thuneihnak full an rak neih lai thotho tikah mah le hmun cio ah kha zalen zet in uk awknak a rak um theimi dinhmun kan si. Rampi pakhat va din ding le, ziang kan ti pei, cozah tumpi va nei thei ding dinhmun tiangin an rak luat lo tla kha a si thei. I khami san lai dinhmun in kan zoh hai tiah kan pu le pawl hi an mawh hrimhrim lo ti thei kha si. An san i dinhmun in a pe lo. Cule an hmuhnak, an theihnak, an thiamnak in tla kha a pe lo ti thei kha si. Curuangah Pinlong sachok ah kha Burma thawn zalennak lak tlang ding in ramkom din ding an rak fehpimi hi, thuanthu ka siar rero tikah kei cu an mawh hrimhrim lo ti kha keimah bulpak in ka pom theimi kha si. Khami kha ka lo hlawm haimi si. Khami hnu i ziangvek an ram kan rong din, kan rong din timi pawl kha cu, a remcang si le kan hlawm aw bet sal leh ding i ti. Tampi ka lungawi.